Olaing'urani lang le Mpiris TV, aisilig ajo itii enenare katukul, naisilig ajo isujita oshiake iyiook tenkoitoi ormutandao. Ore duo taata nikitodua imbaa naake osupuko loonkipikoni enyaakita atumo aiteru anaa naake enaibala tenidol tenkoitoi ormutandao. Kitabaitie naa nabo o nabo omatabai enkopis naake e Mheshimiwa Parantai peliki iyiook ajo kainyoo naloito dukuya. Ashe oleng, karibu oleng mpaka atua enkitesheni. Ashe oleng. Toliki irmaasai ajo aira iyie ng'ae ang'as tolosho. Ashe oleng baba. Ore nanu naa kaji Moses Parantai, nara chairman le Kekonyokie Community Trust loolarin karibu 25. Kitodua ejitoi former chairman. Oh, mara former chairman. Ara apa former chairman toolarin ootulusoitie, naitoki irkeek oonyiki agelu naarri kunda olong'i, nanu taata chairman. Neeku ira chairman lorkeek onyokie. Kara chairman lorkeek onyokie, otegelutua nkalifuni orkeek onyokie. Ashe oleng. Kitodua imbaa naapoito toloing'ang'e nchere eetae court ruling duo taata natupukuo inosaki irmaasai ajo kainyoo nataase. Oh, ore duo ina court ruling naa etejoki paarriny title baada oosai 72. Ore ina najoki Enkai ashe amu aishoo nafasi peyie atumoki aipotu irkeek onyokie aitotona naliki ajo kainyoo ena natejoki naipirta ena title nayieuni nerrinyi baada oosai 72. Neeku iyieu iyie ning'as ainosaki irkeek onyokie amu enenye naa. Kayieu nang'as ainosaki aitobiraki ajoki kainyoo etejoki naa kaji ikunari tiatua kuna saai 72. Naa sidai naa amu kinchooki erishata amu kinchooki erishata naitosha piilo ainosakinye irkeek onyokie oladuo shani ashu kainyoo naloito dukuya. Oleng, naa ina paatudung'o entumo taisere paalo ainosaki irkeek onyokie pookin aliki naatupukuo duo taata te kotini nisulaki naipirta ena title narrinyi baada oosai 72. Mheshimiwa Parantai, iyiolo ajo etang'eito nkiyia oltung'anak kumok lorkeek onyokie eyieu nening tenaa keton dii eeta enkiteng enye enaa kainyoo nashomo dukuya naa enaa enaibalie kotini kitok olosho. Keyiolo ninche oleng ajo kainyoo position ashu kaji etiu ashu kaji etii ina siai ina title, kake alo aitobiraki, alo aitobiraki tinewueji aliki imbaa kumok naipirta title enetii. Yes. Ashe oleng baba. Aisilig naa ajo kiboraki enkolong ometabaiki Kabisa. Mayiolo ajo tenaa indim aawa erishata nabo nintoomon irmaasai naa ina tumo naloito dukuya irkekuni lemetabaiki okutuk. Ashe oleng baba. Kayieu naya ena rishata aitoomon intae irkeek onyokie pookin. Kayieu naomon intae tosotua nchere eishunye. Neishunye pookin anaa eninkununye enapa olong peyie iponunu engelare pee ootu entoning kulo ratiot likiata amu ilomon le tipat oipirta ena siai oonkipikoni nipirta ena lototo nikitii tenakata tenkaraki endung'oto oonkipikoni. Ootu. Oltung'ani oyieu irkulie omon tapona orkekun lemetabaiki osupuko loonkipikoni, enkiwanja naake yioloti enaa enoseyiai naasieki oshiake imbaa naijo nena arashu imashoi naijo nena naapoito dukuya tina luboto olosho. Mincho king'uari tesiadi metabaiki okutuk tenira naake registered member le Keekonyokie Trust Land. Eitoomonoki intae pookin.